Yeni Dünya. Yazan Sabahattin Ali. Seslendiren Burak Aşkın. Bu civarda kendilerine abdal denilen Türkmenlerden iki davulcu, bembeyaz ve uzun şalvarlarını uçurup davullarını havada savurarak toprak damlardan birinin üzerinde oynuyorlardı. Biri yaşlı, biri gençti. Baba oğul oldukları ilk bakışta anlaşılacak kadar birbirlerine benziyorlardı. Yaşlısı esmer yüzlü, kırçıl sakallı, orta boylu bir adamdı. Halinden umulmadık bir çeviklikle sıçrıyor, dönüyor, davulunu fırlatıp yeniden tutuyor, tokmağını havada çeviriyor, bu sırada hiç aralık vermeden boyna çalıyordu. Genci biraz daha uzun boylu, zayıf ve adamakıllı güzeldi. Babasına göre daha ağır davranıyor, arada sırada dönüp hoplasa bile daha çok olduğu yerde davuluyla beraber eğilip doğrularak ve başını ikide bir de geriye fırlatıp kasketinin altından yüzüne dökülen simsiyah saçlarını yana atarak babasını aşka getirmek ister gibi bütün kuvvetiyle çalıyordu. Köy, bir sırtın üzerine set set sıralanmış evlerden ibaretti. Ve alt taraftaki evin damı üst taraftakinin önünden geçen sokaktı. Bütün bu damların üstü genç, ihtiyar kadınlarla dolmuştu. Bir kısmı öbek öbek olmuş konuşuyor, bir kısmı kucağındaki yahut yanındaki bebeklerle uğraşıyor, onları emziriyor, bir kısmı da aşağıda davulcuların etrafında itişip kakışan biraz daha büyükçe çocuklara bağırıyordu. Erkekler düğün evindeki bir odaya tıkılmışlardı. Kapıdan başka hiçbir yerden ışık almayan toprak tabanlı odanın bir kenarında, alçak bir sekinin üstünde şehirden getirdiği iki misafiriyle Hancı Yakup Ağa oturmuştu. Düğün sahibi, güveyin büyük kardeşi, dört yana koşup ortalığı idare, misafirlere ikram ediyor, kapıya yakın bir yerde pinekleyip duran ihtiyar bir aşığa, "Ne duruyorsun, çalsana!" diye sesleniyordu. 25-30 kişi kadar insan küçük odanın kenarlarına sıkışıp oturmuşlar ve ortada ancak 1,5 adım eninde ve boyunda bir yeri açık bırakmışlardı. Aşık sazını eline alıp gayet tatsız ve bozuk düzen bir hava çalmaya başlayınca, köşelerden birinde yarı karanlığa gömülmüş duran bir kadın ortaya çıktı. Kaşıklarını avucuna yerleştirerek daracık yerde dönüp oynamaya kalktı. Fakat odadakilerin hiçbiri ne kadına ne saza kulak asmıyorlar, önlerine bakmaya yahut birbirleriyle fısıldaşmaya devam ediyorlardı. Yalnız şehirden gelen misafirler mühim bir şey görüyorlarmış gibi boyunlarını uzatıyorlar, birbirlerine ve Hancı Yakup Ağa'ya manalı gözlerle bakıp gülümsüyorlardı. Saz, cılız bir sesle oyun havasına benzer bir şey çalıyor, ortadaki kadınsa etrafındakilere küfretmeye hazırlanır gibi suratını buruşturup kaşlarını çatarak iki yanına döner gibi yapıyor, bir sağ ayağını, bir sol ayağını yerden kesiyor, arada sırada da kendisinden beklenen küfrü söyler gibi hırçın bir tavırla kaşıkları şıkırdatıyordu. Bu sırada genç efendilerin oturduğu sekinin karanlık bir köşesinden kalın ve hakim bir ses, "Hüseyin!" diye bağırdı. Saz ve oyun durdu. Düğün sahibi sesin geldiği yere seyirtti. "Buyur ağam." "Ülen, bu kötü avradı nereden buldunuz? Düğününüze yakıştıramadım." Hancı Yakup Ağa, kocaman eliyle ortada oynayan karıyı gösteriyor ve dik sesiyle söyleniyordu. Kadın oyunu bırakıp bu tarafa kulak vermeye başlamıştı. Etrafta oturanlar da Yakup Ağa'nın fikrine katılıyorlar, düğünde oynatmak için getirilen kadının sıskalığını, suratsızlığını ileri sürüyorlar, elleriyle göstererek, "Baksana ölen Hüseyin, marazın biri," diyorlardı. Kadın onların bu sözünü tasdik eder gibi kesik kesik öksürerek, "Neyim varmış ki? Oyna dersiniz oynarım. Daha ne istersiniz ki? Bana buralarda ünlü Yeni Dünya derler," diye söze karıştı. Fakat onu dinleyen yoktu. Güveyin kardeşi Hüseyin, Yakup Ağa'nın yanına sokularak kulağına eğilmiş, özür dileyen bir sesle mırıldanıyordu. "Kusura kalma ağam, şehre ben gidemedim. Düğün telaşesi işte. Bizim oğlanlar da bunu bulup gelmişler. Başka yokmuş hani de." Yakup Ağa,
"İş size kalırsa tabii böyle olur," diyen bir eda ile başını salladı. Sonra kalın sesiyle, "Birini bizim ana yollayın. Katibe söylesin. Deli Emine'yi çağırsın," dedi. Hüseyin derhal dışarı fırlayıp 2 saat uzaktaki şehre birini yolladı. Yakup Ağa'nın itibarı köyde çok büyüktü. Şehre inen herkes onun hanında kalır, ekinini, yününü satmakta onun aracılığından faydalanır, sıkışınca ondan para alır, hükümette işi olsa yahut bir vukuat yapıp mahkemeye düşse ondan medet umardı. Bir kötü avrat için hatrını kırmak doğru olmayacaktı. Zaten yeni dünya dedikleri bu karının da yüzüne bakılır hali kalmamıştı. 3-5 sene evvel ortaya çıkıp gençliği sayesinde biraz nam kazanmış fakat çabuk kötülemişti. Hüseyin tekrar içeri girdiği zaman kadını bir kenara oturmuş etrafındakilerle münakaşa eder buldu. "Deli Emine gelip de ne olacak? Bir düğüne bir avrat yetmez mi?" Yanındakilerden biri, "Sen de kendini avrat mı sayıyorsun? Böyle düğüne çok bile." Sekide oturan ve ilk defa bir köye gelmişe benzeyen şehirli efendiler pek eğlenceli buldukları bu konuşmaya fıkır fıkır gülüyorlardı. Kadın boyalı ve dağınık saçlarını sinirli sinirli toplamaya çalışıyor ve sapsarı dişlerini göstererek her ağzını açana laf yetiştiriyordu. Yüzü yanaklarındaki şekilsiz ve morumsu allıkları görünmez edecek kadar kızarmıştı. Gözlerinin altındaki buruşuk deri 2'de 1'de ürperiyor, sıska çehresinde ifadesiz birer nokta gibi duran, siyah ve biraz kanlı gözleri zaman zaman parlayıveriyordu. Öksürüğü de artmış gibiydi ve her öksürüşünde yanakları daha çok kızarıyordu. Nihayet etrafına laf yetiştirmekten yorulmuş gibi başını duvara dayadı. Altı yamalı ipek çoraplarını ortaya uzatarak gözlerini kapadı. Odada bulunanlar teker teker dışarı çıkıp davul çalan aptalları seyre gittiler. Yakup Ağa da şehirden gelenleri aldı, koyu gezdirmeye götürdü. Sokaklarda bir sürü çocuk vardı. Ya birbirlerini yahut tavukları kovalıyorlar, yahut da evlerde abdesthane olmadığı için bir duvar kenarına çömelip abdest ediyorlardı. 12 yaşlarında kadar görünen sarsak bir oğlan, bir kapının eşiğine oturmuş, ağzından salyalar akarak geçenlere sırıtıyordu. Köye gelirken uzun bir seyahate çıkıyormuş gibi ayaklarına çizme, başlarına spor kasket ve gözlerine siyah gözlük geçiren efendiler, yanlarında yerli bir hükümdar azametiyle yürüyen Yakup Ağa'ya, ecnebi seyyahlar gibi ardı ardına sualler soruyorlar, bazen de birbirlerine yabancı bir dille bir şeyler söylüyorlardı. Köye dair her öğrendikleri şeyden sonra yüzleri bunu eskiden biliyorlarmış da yalnız bir kere daha duymak istemişler gibi bilgiç bir ifade almaya çalışıyor, kaşları düşünceli bir kıvrıntı ile geriliyor ve başları tabii, malum der gibi sallanıyordu. Mevsim Mart başlarıydı. Karlar erimiş, köyün yolları bazı çukur ve gün görmez yerlerde pis kokulu bir çamur yığını haline gelmişti. Dört yana koşuşan tavuklarla çocukların saçtığı çamur, efendilerin ütülü kilotlarına sıçramış ve yüzlerini buruşturmuştu. Tekrar düğün evine döndüler. Şimdi boşalmış olan yarı karanlık odada oturup köylerimizin medenileşmesi çarelerini bulmaya başladılar. Fakat 10 dakikadan fazla bu mevzuda duramadılar. Şehir dedikodularına, maaş, ücret, barem meselelerine geçtiler. Ve biraz sonra da uyuyuverdiler. Deli Emine akşama doğru yüzü keyifli bir gülüşle parlayarak köye geldi. İşte onun kıymeti böyle eninde sonunda anlaşılır ve şöhretine kapılıp yeni dünyayı çağıranlar nihayet ona muhtaç olurlardı. Arkasında bir sürü meraklıyla beraber odaya girince evvela oturanların kibar kibar ellerini sıktı. Bir köşede kendisine hiç saklanmadan düşmanca bakan yeni dünyaya tepeden bir bonjour fırlattı. Sonra bir kenara oturarak acele hareketlerle oyuna hazırlanmaya başladı. Tombul vücuduna ve 40'a yaklaştığı açıkça görülen yaşına rağmen çok hareketli, pek çevik, adeta sabırsız bir hali vardı. Ayağından meslerini, kalın bir yün çorabı, bunun altından da kısa bir erkek çorabını çıkardı. En altta meydana çıkan muslin çoraplı ayağına, yanına açtığı bohçadan aldığı
arkası kırmızı meşin, burun tarafı rugandan yüksek ökçeli iskarpinlerini geçirdi. Sırtından mantosunu, hırkasını ve pazen entarisini sıyırdı. Bu sırada alttaki pembe ipek entarinin biraz yukarı kalkarak etli ve esmer butlarından 4-5 parmak boyunda bir kısmı meydanda bırakmasını temin etti. Başından örtüsünü attı ve ince belik saçlarını arkasına döktü. Kaşıkları eline aldığı gibi ortaya fırlayarak saza işaret etti. Odanın toprak tabanına serilen kilimlerden bulut bulut tozlar kaldırarak oynuyordu. Yorulmak bilmez bir hali vardı. Kınalı ellerindeki kaşıkları kıyasıya çarpıyor, göbek atarken arkaya yatıp başını kenardakilerden birinin kucağına uzatıyor, iri dişlerini gösterip sürmeli gözlerini süzerek baygın baygın gülüyordu. Nihayet orada bulunanları kâfi derecede büyüsüne bağladığına kanaat getirince, her imtihana hazır bir güvenişle yeni dünyaya döndü. "Ne oturup duruyorsun? Kalksana beraber oynayalım," dedi. Sıska kadın bir an tereddüt etti. Karşısındakini ve etraftaki seyircileri kin dolu fakat halsiz bakışlarla süzdü. Sonra yavaşça doğrularak ortaya çıktı ve oyuna katıldı. Evvela vücudu hiç hareket etmiyor gibiydi. Göğsünün hizasına kadar kalkan kolları kasılmış gibi dimdik duruyordu. Yüzünde usanmış bir ifade vardı. Etrafında top gibi sıçrayan Deli Emine'ye şaşkın şaşkın bakıyor ve o ikide bir de kendisine çarptıkça düşecek gibi sallanıyor, etraftakileri güldürüyordu. Deli Emine'nin oyununu daha serbest seyretmek isteyen, yeni dünyanınsa ortada sadece kalabalık ettiğini gören birkaç kişi, "Otursun şu karı yerine canım," diye homurdanmaya başladılar. Biraz sonra seslerini daha da yükselterek, "Ne dinelip duruyorsun orada? Oynayacaksan oyna, yoksa çekil otur," diye bağırdılar. Yeni dünya, önce ne söylendiğini anlamamış gibi yüzünü buruşturup sesin geldiği tarafa döndü. Kırmızı gözlerini büzerek karanlığa bir müddet baktı. Sonra sahiden yerine oturmak ister gibi ellerini yanlarına salıverdi. Fakat bir an tereddüt ettiği görüldü. Bu anda kafasından neler geçtiği, içinde nelerin olup bittiği bilinmezdi. Ama senelerden beri savaştığı meydanı bu kadar kolay bırakıp çekilmek istemediği belliydi. Yüzünü yeniden bir allık kapladı. Yanakları birkaç kere ürperdi. Birinin üstüne atılmak istiyormuş gibi gözlerini orada bulunanlarda hırsla dolaştırdı ve kapının yanında oturan ihtiyar aşığı görünce haykırdı. "Doğru dürüst çalsana be! Nereden bulmuşlar senin gibi sersemi? Ninni mi çalıyorsun?" İhtiyar birdenbire durakladı. Fakat bu hücumu pek de yersiz bulmamış olacak ki, cevap vermeden ve etrafına bakmadan çabucak sazını kucağına iyice yerleştirdi. Tezenesini parmakları arasında çevirdi. Var kuvvetiyle saza vurarak oynak bir havayı, bozuk düzen fakat mümkün olduğu kadar çok gürültüyle çalmaya başladı. Bu sırada yeni dünyanın incecik vücudu ortada gerilmiş bir yay gibi hareketsiz duruyor ve bekliyordu. Sazın ilk vuruşlarıyla birlikte bu vücut kendisinden beklenmeyen bir çeviklikle harekete geçti. Boyalı saçlarını savurup yüzüne dökerek ve başını bir göğsüne bir arkaya atarak ortada fırıl fırıl dönmeye başladı. Şimdi Deli Emine ona yetişemiyordu. Ellerini başının üstünde birleştirip, kaşıkları dışarıda kalan sapları görünmeyecek kadar hızla birbirine vuran, kısa fakat yine görünmeyecek hızlı adımlar atan yeni dünyaya çarptıkça bu sefer o sendeliyordu. Kenarda oturan ve dünyanın hiçbir hadisesiyle ilgilenmelerine imkan olmadığını sandıracak kadar ruhları kütleşmiş görünen köylülerin bile yüzünü memnun bir gülümseme kaplamıştı. "Avratlar kızıştı ha!" diye birbirlerini dürtüyorlar ve daha rahat oturmak için yanlarındakilerini iteliyorlardı. Kadınlar yorulmak bilmiyorlardı. İhtiyar aşık ara sıra durup parmaklarını uyuşmuş gibi havada gerdikçe onlar sabırsız adımlarla geziniyorlar ve zavallı adamın dinlenmesine meydan vermeden hemen başka bir hava çaldırmaya başlıyorlardı. Yeni dünya her an yeni bir maharetini ortaya döküyordu. Kah bacaklarının arasında, kah ensesinde kaşık çalıyor, belini arkaya büke büke başını topuklarına değdirecek gibi oluyor,
Bu vaziyette kollarını havada yılan gibi kıvırarak kaşıklardan bazen baygın, bazen kesik, bazen de birdenbire hızlanıveren sesler çıkarıyordu. Kendisini seyredenleri unutmuş gibiydi. Hiç kimseyi görmeden sadece oynuyordu. Şakaklarından oluk gibi terler süzülüyor, gözleri kor gibi yanıyor, saçları savruluyor ve durmadan oynuyordu. Deli Emine, bu sıska karıdan geri kalmamak için bütün gayretini harcıyor, aynı hünerleri göstermese bile kendine mahsus bir takım inceliklerle etrafındakilerin, bilhassa sekide oturanların kalbini avlamaya çalışıyordu. Göbek atarken önünde oynadığı adamın kucağına yaslanır gibi oluyor, saçlarını onun yüzüne savuruyor, pembe ipekli entarisini daha sık yukarı kaldırıp butlarını gösteriyordu. O da adam akıllı kararmıştı. Kapının kenarında oturan aşığın bile yüzü belli olmuyordu. Nihayet ihtiyar adam birdenbire çalmayı kesip sazı yanına bıraktı. "Bittim gayrı, bende hal kalmadı," diye homurdandı. Kapının yanında ayakta duran düğün sahibi, misafirleri ve odada bulunanları yemeğe çağırdı. Dışarı çıkarken Yeni Dünya'nın da Deli Emine'nin de bacakları, hatta bütün vücutları titriyor gibiydi. Gece yemekten sonra bir kısım delikanlılar, davulcularla birlikte köyün kıyısında sinsin oynarlarken, asıl ovardalar daha da genişçe olan köy adasında toplanıp orada alem yapmaya başladılar. İhtiyar aşığın yanına bu sefer komşu köyden gelen genç bir oğlan da katılmıştı. Küçücük curasını göğsüne dayayıp ince sesiyle türkü söyleyerek çalıyordu. Kadınlar ortada dolaşıp etrafa rakı ve büyük bir bakır sahandan salata veriyorlardı. Ara sıra oynasalar bile birinin kadehinin boşaldığını görünce hemen oyunu bırakıp o tarafa koşuyorlar, gözlerini süzüp rakıyı dolduruyorlar, sonra bir kadehte kendi ağızlarına atıyorlardı. Gece ilerleyip hava serinledikçe sinsin oynayanlar da birer birer gelmeye başladılar. Karşılıklı iki duvara asılan gaz lambalarının sarı ışığı altında birer kenara çöktüler. Kendilerine verilen rakıyı yüzlerini buruşturmadan bir nefeste içip yeniden dolan kadehi karşılarındaki kadına uzattılar. İki kadında da yorgunluk alameti yoktu. Hele Yeni Dünya büsbütün canlanmış, tazeleşmiş görünüyordu. Yüzünü yeniden boyamış, gözlerine kıyasıya sürme çekmişti. Halinde de eski terslik kalmamıştı. Kendisine her laf atana gülerek cevap veriyor, hiçbir dokunaklı sözün altında kalmıyor, hatta önlerine bakıp mahcup mahcup oturan bazı toy delikanlılara kendisi musallat olup takılıyordu. Hakkındaki kanaati değiştirmiş gibiydi. Kadehleri birbiri arkasına gözünü bile kırpmadan diktiğini görenler, "Yaman karıymış be, dehşetmiş," diyorlar, boyuna rakı uzatıyorlardı. Hancı Yakup Ağa ile beraber itibarlı bir köşeye kurulan efendiler de rakı içmekte başkalarından geri kalmamaya gayret ediyorlardı. Onlar da adet böyleymiş diyerek kadehleri bir defada deviriyorlar ve her defasında kadehlerini yanlarına oturup düğüne şeref veren karakol komutanıyla tokuşturuyorlardı. Yeni Dünya daha çok bu tarafa itibar ediyor, gündüzün olup bitenleri unutarak Yakup Ağa ile şakalaşıyor, rakının yarısını onun iri göbeğine dökerek "Fukaranın hakkı kalmasın," diye nükte yapıyordu. Gündüzki oyun müsabakası bu gece bir rakı içme müsabakası haline gelmişti. Koca şişeler boşalınca düğün sahibi Hüseyin etrafında dolaşan akrabasından bir çocuğu çağırıp kulağına bir şeyler söylüyor, birkaç dakika sonra yeni şişeler gelip açılıyordu. Hüseyin'in hali yorgun ve benzi sarıydı. Fakat sırıtmaya çalışıyor ve misafirlere karşı bir kusur işlemekten korkan gözleri sanki herkesten bir işaret, bir emir bekliyordu. Köy odasındaki toplantı gece yarılarına kadar sürdü. Kadınlar ortalığı birbirine katarak oynadılar. Göğüslerini, bağırlarını açtılar. Avazları çıktığı kadar kahkahalar atarak rakı dağıttılar. Yakup Ağa dayandığı yerde horul horul uyumaya başladı. Şehirli efendiler sarhoş olup kustular. Sonra Hüseyin'le akrabası olan çocuğun kollarına asılıp sallana sallana ve geğire geğire misafir edildikleri eve gittiler. Karakol komutanı birkaç köylüyü laf olsun diye payladı ve kime olduğu pek anlaşılmayan küfürler savurdu. Delikanlılardan bir kısmı olduğu yere yuvarlanıp sızmış, bir kısmı dağılmıştı.
Fakat hala dimdik duranlar ve içenler vardı. Bir aralık duvarlarda karşılıklı yanan lambaların karardığı görüldü. Hüseyin bu sefer de gaza adam saldı. Fakat giden eli boş geldi. Bütün köyü alt üst etmiş, gaz bulamamıştı. Yavaş yavaş dağıldılar. Hüseyin ayakta duramayacak kadar sarhoş olan karıları eliyle götürüp emniyetli bir yere yatırdı. Ertesi gün erkenden arabalar koşuldu. Birkaç delikanlı atlarını eğerleyip köyün sokaklarında koşturdu ve etrafa çamur saçtı. Bu mevsimde tarla işi olmadığı için gelin getirmeye gidenler epey kalabalıktı. Tek ve çift atlı olan 15 kadar arabayla 10-12 atlı köyün alt başındaki çeşmenin yanında toplandılar. Kadınlar evvela çocuklarını, sonra kendilerini yerleştirmeye uğraşıyorlar, bir türlü de yerleşemiyorlardı. Şehirli efendilerse bindikleri arabaya çizmeleriyle bağdaş kurmaya çalışıp duruyorlardı. Genç davulcu, eğersiz bir doğru ata, babası da kara bir eşeğe binmişti. Halkı çabuk harekete getirmek ister gibi boyna çalıyorlardı. Köyün bütün çocukları arabaların toplandığı yere birikmişti. Bir kısmı beraber gidemediği için ağlıyor, bir kısmı çeşmenin ayağından meydana gelen geniş çamur deryasında şu yana bu yana koşuyor, köyün bütün ormanını teşkil eden oradaki 3-4 yapraksız söğütten atlılara değnek koparıyordu. Gelini bindirmek için şehirden bir fayton getirmişlerdi. Buna güveyin ablası 2 çocuğuyla binmiş, Hancı Yakup Ağa'nın karısını da yanına almıştı. Nihayet Yeni Dünya ile Deli Emine de göründü. Hüseyin onları daha sabahtan kafayı çekmeye başlayan delikanlıların bulunduğu bir arabaya yerleştirdi. Emine tekrar seyahat kıyafetine girmiş, ayağına yün çoraplarla mes lastiklerini, sırtına pazen entarisiyle hırkasını ve mantosunu giymişti. Yeni Dünya ise incecik entarisinin üstüne geçirdiği hazır yün hırkanın içinde titrer gibiydi. İkisinin de yüzlerini yıkamadan geldikleri birbirine karışmış boyalarından anlaşılıyordu. Yeni Dünya'nın dünkü canlılığından eser kalmamışa benziyordu. Çabuk çabuk nefes alıyor, eliyle ağzını kapatarak sık sık öksürüyordu. Gelinin köyüne kaç saatte gidileceğini sordu. 9 saatte. Cevabını alınca, "Amanın, ben o kadar yola dayanamam ki," diye söylenecek oldu. Fakat bu itirazı duyan yahut aldırış eden bulunmadı. Hava kapalı ve serindi. Kafile nihayet yola düzülünce hafiften bir yağmur da başladı. Bazı yerlerde sadece bir araba izinden ibaret olan yollar bozuk, taşlık ve yer yer çamurluydu. Ara sıra arabanın biri çamura saplanınca ötekiler de durup el birliğiyle kurtarıyorlar, fakat biraz sonra koşum kayışı kopan yahut atları huysuzluk eden bir araba yüzünden tekrar bir müddet beklemeye mecbur oluyorlardı. Delikanlıların bindiği küçücük sıska atlar da köyde birkaç adım koştuktan sonra bütün cevherlerini tüketmişe benziyorlar ve mazlum eşekler gibi başlarını önlerine sarkıtıp ağır ağır yol alıyorlardı. Arabaları idare edenler her arızada sunturlu küfürler savuruyorlar, atları kamçılayıp büsbütün huysuzlaştırıyorlar, karılarını ve çocuklarını tersliyorlardı. Yalnız erkeklerin bindiği birkaç arabada rakı şişeleri açılmıştı. Deli Emine, elindeki yarım kiloluk bir şişeyi bir sağına, bir soluna, bir karşısındakine uzatıyor, sonra da kendi dikiyordu. Yeni Dünya birkaç saat yolculuktan sonra fenalaştığını söyledi. Arabanın kenarından eğilerek kustu. Bir köşeye sıkışıp yattı. Fakat boyna vızıldanıyor ve dünkü mağlubiyetin acısını iğneli sözlerle çıkarmak isteyen Deli Emine'ye fırsat veriyordu. Emine, "Madem yapamayacaktın, bu zanaate girmeseydin." Yahut, "Bizim zanaate giren insan 2 kadeh rakı içip 2 oynayıverince böyle yıkılmaz," diye ona merhametle bakıyor, sonra bir kolunu yanındaki 15-16 yaşlarındaki delikanlının boynuna dolayıp, öteki eliyle şişeyi çocuğun ağzına dayıyordu. Bütün bu gürültü patırtıyla hiçbir alakaları yokmuş gibi yüzlerinde sarsılmaz bir sükûn ile yollarına giden 2 kişi baba ile oğul davulcuydu. Arabalardan kendilerine uzatılan şişeleri alıp birer yudum içiyorlar, ara sıra bir köye yaklaşınca davulları çalmaya başlıyorlardı. Genci çıplak atının üstünde davulu havaya fırlatıp çalarak türlü hünerler yapıyor, fakat ne o
ne babası bir an bile yüzünün sükûn dolu ifadesini değiştirmiyordu. 2-3 saatte bir azıcık mola veren arabalar, sabahtan beri çıplak ve çakıllı bir sırttan inip, çıplak ve çakıllı bir sırta tırmanıyorlar, bomboş, bir tek ağaçsız, kirli ve soğuk tabiatın ortasında, arkalarında çamurda çizilmiş bir sürü araba izi ve yer yer hayvan pisliği bırakarak ilerliyorlardı. Ara sıra bir araba duruyor, içinden bir çocuk yahut bir kadın inerek bir taşın arkasında kayboluyor, sonra atlar kafileye yetişmek için bir müddet 4 nala kalkıyor, araba iri taşlara çarparak sağa sola savruluyor, içindekiler bağırışıyordu. Arabacıları da sarhoş olan bazı arabalar birden hızlanıp devrilecek gibi yana yatıyor, öteki arabacılar kendi hayvanları da ürkecek diye kızıp küfür savuruyor, yeni dünya benzi ölü gibi sararmış, bütün vücudu titreyerek belki 4. defa kusuyor, Deli Emine hala yanındaki oğlanın boynuna sarılıyor, şehirli efendilerin ikisi de arabada boylu boyuna uzanmış uyuyordu. Ancak akşam karanlığı çökmeye başladığı sırada gelinin köyüne yaklaştılar. Arabalar durdu. Herkes inip üstünü başını düzeltti. Atlılar bir araya toplandı. Davulcular alabildiğine çalmaya başladılar. İleride köyün kenarında hak almaya gelen erkek tarafını karşılamak için kız köyünün delikanlıları toplanmıştı. Onların arasında da atlılar vardı. Bunlar gelenleri geri çevirmek ister gibi bağırışarak bu yana at sürdüler. İki taraf karşılaştı. Sonra erkek tarafının delikanlıları seymen düzdüler. Gelinin köyüne oynaya oynaya girmek lazımdı. Deli Emine tekrar soyunmuş, yüksek ökçeli iskarpinlerini giymiş, yere atlamıştı. Hala arabada bitkin bir halde yatan yeni dünyaya, "Kalksana kız, madem bu zanaata girdin, oynayacaksın," deyip duruyordu. Yeni dünya büyük bir gayret sarf ederek kendini toplamaya çalıştı. Ayakta durmakta zorluk çektiği görülüyordu. Kısa, yeşil ve incecik yün hırkası gitgide artan yağmurda ıslanmış, sahibine sıska bir kedi hali vermişti. Eliyle ağzını kapayıp diyerek seymenlerin önüne geçti. Katar ağır ağır ilerlemeye başladı. Davullar alabildiğine çalıyor, Deli Emine naralar atıp yıkılarak oynayan seymenlerin önünde sıçrıyor, halkalar çiziyor ve ellerini güç hal ile kaldırıp kaşıkları çalmaya çalışan 2 adımda bir boğulacakmış gibi öksüren yeni dünyaya, "Hadi sene, bu halin vardı da ne girdin bu zanaata?" diye laf yetiştirmekten geri kalmıyordu. Yeni dünya, köyün kenarına kadar olan birkaç yüz adımlık geri, yuvarlanmadan sonuna vardırabilmek için bütün gayretini sarf ediyordu. İçinde hayat namına ne kalmışsa hepsini kamçılayıp mesleğinin haysiyetini kurtarmak, gelinin köyüne, "Oğlan tarafı da amma karı bulmuş ha," dedirtmemek lazımdı. Bu zanaata girmiş birisi için bundan daha büyük ayıp olamazdı. Fakat öksürükler bırakmıyordu. Tam kendini davula uydurup döneceği yahut kaşıkları hünerle şıkırdatacağı sırada boğazına bir gıcık gelip dayanıyor, onu boğacak gibi oluyordu. Buna rağmen kız tarafının pek gözüne batmadan, çamurlara yuvarlanıp kalmadan köyün kenarına kadar oynaya oynaya geldi. Orada düğün sahibi Hüseyin'e giderek, "Aman Hüseyin ağa, öldüm ben, beni bir yere götür, yatır," dedi. Gece yeniden düğün başladı. Delikanlılar yine içiyorlar ve köyün kenarında sinsin oynuyorlardı. Deli Emine, erkekleri bırakıp gelin evine, gelin evini bırakıp erkeklerin yanına koşuyor, yolda kimsenin gözüne çarpmadığı halde, burada sanki birdenbire meydana çıkıveren ihtiyar aşık yine kapının yakınında oturup sazını çalıyor, şehirli efendiler misafiri oldukları evin sahibinden köyün sosyal ve ekonomik vaziyetini öğreniyor, Yakup Ağa biraz rakı içtikten sonra köşesinde horul horul uyuyor, civar karakollardan düğüne gelen 2 jandarma bedava rakıyı bardak bardak dikiyor, davulcu baba oğul, yüzlerindeki sarsılmaz sükun ve ciddiliği hiç kaybetmeden ve yorulmak nedir bilmeden çalıyor ve bu sırada yeni dünya, kendisini bıraktıkları ihtiyar bir kadının karanlık ve soğuk odacığında, bir kilimin üstünde, çarşafsız parça parça bir yorganın altında, kah titriyor, kah cayır cayır yanıyordu.
İhtiyar kadının pişirdiği çorbadan ve bulgur aşından bir yudum alamamıştı. Şimdi kadın onu bırakıp düğün evine gitmiş, ocaktaki ateş kararmış, içerisi zifiri karanlık olmuştu. Yeni dünya ara sıra inliyor, "Anacığım, anacığım" diye söyleniyor. Sonra birdenbire bir öksürük geliyor ve kadın boğulmamak için yatakta yüzü koyun dönüp, dirseklerinin üstünde biraz doğrularak dakikalarca bekliyordu. Bu sırada dışarıdan derin derin davulların sesi, sarhoşların narası duyuluyordu. Ara sıra birkaç el tabanca atılıyor ve kendinden geçer gibi olan kadını yerinden sıçratıyordu. Ev sahibi gece yarısına doğru geldi. Bir köşeye büzülüp yattı. Yeni dünya sabaha kadar inledi. "Anacığım" dedi. Bir yandan bir yana döndü. Cayır cayır yandı. Tir tir titredi. Ertesi sabah köyün ıslak damlarını ve taze ekilmiş tarlaları buğulandıran bir güneş altında arabalar yeniden koşuldu. Atlar yeniden eğerlendi. Şehirden getirilen fayton gelin evinin önüne çekildi. Yüzünü örten kalın duvağın altında boyna gözlerini silen kısa boylu bir kızcağız, iki tarafa tutulan çarşafların arasından hızla geçerek faytona, Yakup Ağa'nın şişman karısıyla görümcesinin arasına oturdu. Gelin arabasının başlarına çevreler bağlanmış atları davuldan ürkerek tepindi. Bir sürü çocuk, yalın ayak, birçoğunun elinde birer kara ekmek, gelini görmek için arabanın etrafına yığıldılar. Şehirli efendiler, kendilerine rahat bir araba ve altlarına yumuşak minderler seçtiler. Deli Emine, dünkü delikanlıları bulup ortalarına oturdu. Düğün sahibi Hüseyin, dünkünden daha yorgun ve üzgün, şuraya buraya koşuşturdu. Nihayet, arabalar ve atlılar yola düzüldüler. Kafile köyün dışına çıkmış, bir hayli de ilerlemişti ki, bir çocuk koşa koşa arkalarından yetişti. Yeni dünyayı bıraktıkları evin sahibi olan ihtiyar kadın da, daha arkadan bağıra bağıra geliyordu. Sondaki birkaç araba durdu. Yeni dünyanın bu köyde unutulup yola çıkıldığı kimsenin aklına gelmemişti. Çocuk ellerini savura savura bir şey söylüyor, fakat ne dediği anlaşılmıyordu. Biraz nefes aldıktan sonra, Hani o avrat, ninemin evine koyup gittiğiniz avrat, işte o avrat" diye çabuk çabuk konuşmaya başladı. Ama bir türlü sonunu getiremedi. Bu sırada koca karı yaklaşmıştı. O da ellerini savuruyor, dişsiz ağzıyla geveleye geveleye bir şeyler söylüyordu. Hüseyin yanına sokuldu. O zaman koca karı durup bağırmaya başladı. "Bakın şunlara, Allah'tan korkmazlar. Hasta karıyı başıma sardıkları yetmedi de, şimdi ölüsünü de üstüme yıkıp gidiyorlar. Getirdiğiniz gibi alın götürün." Hüseyin şaşırdı. "Öldü mü ki?" "Öldü dedim ya. Sabaha kadar ah dedi of dedi. Beni uyutmadı. Ortalık ağrırken içim geçivermiş. Deminden uyandım. Baktım sesi çıkmaz. Yorganını çektiydim. Aman ne göreyim. Ağzından kan boşanmış da yatağa yastığı belemiş. Çenesi düşüvermiş de gözleri belerivermiş." Cenazenin başına kalması ihtimalini tekrar hatırlamış gibi telaşla bağırmaya başladı. "Sizin göğün hıyanet olduğunu kim bilmez ki? 4 gelin verdik de hiçbirini sağ gomadınız. Alın karıyı geldiği yere götürün. Benim gibi koca karı o cenazeyi nasıl kaldırır?" Hüseyin daha fazla dinlemedi. İhtiyara arkasını dönüp orada bekleyen arabalara doğru yürüdü. Herkes yerine yerleştiği, önde giden arabalar da epey uzaklaştığı için ölüyü koyacak yer bulmak bir hayli zor oldu. Hüseyin, içinde 10 ila 15 yaş arasında 7 çocuk bulunan bir arabayı güç halle geri çevirdi. Yeni dünyayı gelin evinden getirtilen eski bir kilime sarıp arabanın bir kenarına uzattılar. Arabacı atları sürdü. Öndekilere yetişti. Kafile tekrar yoluna koyuldu. En önde başları çevreli atlarıyla gelin faytonu, en arkada da yeni dünyayı taşıyan araba gidiyordu. Bir sürü çocuğun arasında birkaç avuç kuru otun üstünde uzanan ölünün sarsıntıyla kilimden dışarı fırlayan başı, tekerlekler taşlara çarptıkça arabanın yan tahtalarına vuruyor, saçları kuru otlara ve samanlara karışıyordu.